أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي شرف هذا الوجود ببعثة أكرم نبي عظيم مولود سيدنا ونبينا ولنا محمد النبي المقدس المحفوظ الشفاعة العظمى والحوض المورود انصر الفضائل المشهود وكريم الأمهات والآباء والجدود والصلاة والسلام على سيد سادات كامل الشمائل والصفات وعلى آله وصحابته وأزواجه وذريته وتابعه من أهل ملته وسيدنا خديجة التي تشرفت بأسرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده بدعوته ومناظرته ومسرته. أما بعد فهذه نفحات نبوية وبيولات ربانية جرى بها القلم ببعض مناقب سيدة خديجة أم المؤمنين أعاد الله تعالى علينا وذريتنا الحاضر من بركاتها مدا نبويا بأسرارها ونفحاتها آمين اللهم آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah keistimewaannya Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anhu. Beliau adalah orang yang mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji. Jadi Sayyidah Khadijah ini seorang yang berilmu. Jadi bibinian itu harus juga sekolah menuntut ilmu supaya berilmu. Jangan sekolah tuh kada apa juga pacang jadi ibu rumah tangga juga aja. Jangan kayak itu. Karena setiap orang tuh harus berilmu. Bila berilmu tuh banyak modal hidup. Kada pacang jadi pegawai juga aja berarti sekolah aja. Memang orang sekolah tuh kada cari pegawai juga. Sekolah itu tujuannya mencari ilmu. Nang jadi pegawai itu bonusnya aja. Tujuan utama adalah mencari ilmu. Gasan apa ilmu? Gasan bekal hidup. Ya bila berilmu itu kada kawa dibunguli orang itu. Tapi bila kada berilmu nyaman orang membunguli. Nah, jadi nuntut ilmu itu diharuskan kayak itu. Nah, bahkan wajib utlubul ilma talabul ilmi paridatun. Nah, nuntut ilmu itu wajib. Jadi berilmu itu wajib. Jadi nuntut ilmu. Terserah aja nuntut ilmunya tuh ilmu yang apa juga orang wayah ini ngarannya tuh formal atau non formal. Termasuk kita hadir ke majelis taklim ini nuntut ilmu ngarannya. Nuntut ilmu yang non formal. Gasan apa ilmu? Gasan sanggup hidup kita. Karena kita manusia ini kada peringatan. Ngarannya kan kita beri nama manusia. Manusia itu artinya makhluk yang selalu dilupakan, kada peringatan. Jadi tujuan kita nuntut ilmu itu untuk mengingat-ingat kita ilmu nang dahulunya sudah pernah belajar kada ingat lagi, bahwa belajar lalu ingat. Apalagi nang kada suah belajar. Nah, itu tujuan nuntut ilmu. Jadi Sayyidah Khadijah ini beliau adalah seorang nang berilmu. Oleh karena itulah, karena beliau berilmu lalu diangkat oleh Allah derajat beliau. Beliau menjadi orang yang sugih kaya. Jadi orang yang sugih itu mau kada berilmu kada mungkin sugih. Kenapa? Bila kada ada ilmunya kada kawan mengelola kesugihannya. Itu makanya harus berilmu. Nah, jadi nuntut ilmu jangan bampi. Disesawatakan kita nuntut ilmu. Nah, di mana ada majelis taklim kita tolaki, di mana ada pengajian kita datangi, di mana ada orang bebacaan kita tolaki. Disesawatakan. Kada kawa jorang nuntut ilmu hari-hari kayak kakanakan saben minggu sekali, kada kawa saben minggu setengah bulan sekali, kada kawa setengah bulan sebulan sekali. Adalah kita hadir ke majelis ilmu dalam sebulan sekali barang. Nah, kalau bisa seminggu barang sekali. Di manakah majelis ilmunya? Tuh yang penting hadir ke majelis ilmu supaya gasan bekal kita. Nah, jadi Sayyidah Khadijah ini keistimewaan diberi ilmu. Bila diberi ilmu kita akan diberi oleh Allah keistimewaan.
dan akan diangkat derajat oleh Allah bila kita berilmu. Kan ada firman Allah Ta'ala tuh, yarfa'illahu alladzina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat orang yang beriman satu derajat dan orang berilmu beberapa derajat. Artinya tinggi tuh. Nah, apa itu derajat? Di sisi Allah maupun di sisi manusia. Nah, jadi desa kurang-kurang kita berilmu itu, kita kadakawa dibunguli orang, kadakawa diwaluhi orang. Bila kita berilmu, kadakawa apa jurang bahasa wayin itu, diprovokator orang, kadakawa asa kita berilmu. Bila ada orang mengajak kayak ini, kita tahu ilmunya. Oh, orang ini salah nih, orang ini memancing aku nih, oh orang ini maadu aku nih. Karena ada ilmu, lalu kawah kita menahan diri kita. Nah, itu tujuan berilmu. Coba mungkin kita kada berilmu, bahaya ya kalau lah. Nah, jadi oleh karena itu kita sawatkan dari nuntut ilmu supaya mulia. Dan akal yang sempurna, akhlak yang baik. Sayyidah Khadijah itu akal sidin sempurna. Artinya apa yuk? Sidin itu bila merencanakan sesuatu tuh kabul. Bila merencanakan sesuatu itu tercapai gitu. Nah, karena perhitungannya tepat, pas. Kemudian kayak kita bohuma juga merancang pas. Tahun ini jar kira-kira benih ini lakas surut. Nah, berarti aku harus membawa benih nang lakas apa ngarannya, pokoknya kayak itulah. Oh, tahun ini benih banyu dalam, aku harus membawa benih nang batangnya tinggi. Nah, misalnya itu harus dirancang ilmunya. Artinya selalu tepat karena akal. Ibarat tukang begawi itu sama tuh, aku merancang, aku ini memborong bangunan, nah, sebulan harus tontong. Nah, bila akal kita cerdas, cepat, tepat, sebulan tontong, pas tontong. Kada rugi itu, kada rugi di gawian, kada rugi di apa. Nah, bila kita kada pas, ya nang gawian borongannya habis, gawiannya udah tinggal. Itu kada pas kita menghitung. Nah, berarti akal kita belum pas. Nah, ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, supaya akal kita ini cerdas, salah satunya adalah bersiwak. Hendak sembahyang tuh nah, bersiwak, ambil kayu siwak. Nah, bila kada ada siwak barang lainnya sorban enggak, bulu beju kana, tangan beju kana. Hendak sembahyang tuh bersiwak. Sebab bersiwak itu kata Sayyidina Ali karramallahu wajah menghilangkan balgam ini linder di otak, nang membuat otak kita buntu berpikir, nang membuat otak kita jumut, nang membuat otak kita pumput. Nah, supaya kita tuh cerdas, lalu salah satunya ujar Sayyidina Ali karramallahu wajah, hendaklah kita sembahyang itu bersiwak. Aku ya nang Tuhannya ada paro lagi kalau pintar aja. Misalnya nih nang pintar aja kakanakan aja. Jangan, tetap nang Tuhan harus pintar. Amun nang Tuhan ada pintar, kakanakan nang pintar, kita dipintari kakanakan. Ya kalau harus nang pintar. Ini pian banyak wahine nang kakanakan memintari nang kuitan banyak. Kakanakan HP. Banyak kata di HP. Buka HP-nya ini. Napa tah aja namanya? Kau apa aja? Padahal nih main game, buka film macam-macam. Abahnya kada tahu, mamanya kada tahu, buka kada bisa. Artinya gara-gara kada pintar, dipintari kakanakan. Nah, dia tak. Jadi kuitannya tuh harus juga pintar. Jadi kita nantoha pun harus juga pintar. Salah satunya tadi adalah kita bersiwak. Itu bersiwak supaya apa nang kita rancang, apa nang kita program, apa nang kita gawi itu pas sesuai. Nah, ini namanya akal yang sempurna.
Inilah Sayyidah Khadijah diberi Allah seperti itu. Dan akhlak yang baik yang terpuji, Sayyidah Khadijah itu diberi Allah Ta'ala perangai budi pekerti yang baik. Kada pernah menjawab lawan laki, kada pernah menyindir lawan laki, kada pernah menyinggung lawan laki, kada pernah menyakiti laki secara nampak, apalagi dengan sindiran, kada pernah. Makanya disebutkan Sayyidah Khadijah dengan Rasulullah ini 24 tahun berumah tangga, kada pernah terjadi perselisihan karena akhlak mulianya Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan beliau mempunyai firasat yang kuat, semangat yang besar, pandangan dan pendapat yang tetap, dan mempunyai keelokan yang sempurna. Sayyidah Khadijah ini bungas juga pernah orangnya. Inya bungas tu pian relatif. Kalau pang bila bungas tu mancung aja hidung, kada tentu. Kalau pang bila bungas tu putih aja, kada tentu. Bisa aja hirang bungas, bisa aja mitak bungas, ada mesti ya lah. Artinya bungas tu relatif. Arti relatif itu tergantung orang nama memandang. Salah satunya ada supaya kita tuh bungas, nyaman dipandang orang, adalah punya akhlak yang baik. Punya akhlak yang baik. Punya hati yang baik. Hati yang baik akan mencerminkan ke muka kita yang baik. Hati yang bagus mengeluarkan aura di muka kita yang bagus. Biar hirang kita nyanyi, biar hidung mitak, tapi hati bagus, orang ketujuh melihat, orang ketujuh memandang, orang segan, orang kagum. Di mana datangnya kagumnya? Karena berasal dari hati. Nah, jadi kita hati kayak apa hati kita? Sangka baik berataan lawan orang. Sangka baik lawan orang, siapakah kita sangka baik? Lalaki kah, bibini kah? Jangan mencurigai orang, jangan menyangka orang, jangan memandir orang. Itu hati kita. Kita merasa diri kita tuh di bawah pada orang. Kita merasa hati kita tuh kurang aja. Amal rasa banyak orang. Itu hati kita. Bila kita kawah hati seperti itu, akan cermin di wajah kita, mudah dipandang, ketujuh orang memandang, lalu menjadi bungas je orang bahari. Nah, lalu je orang bahari itu disebut dengan ba'aura ngarannya, ba'aura. Nah, itulah Sayyidah Khadijah mempunyai keelokan dengan akhlaknya, dengan budi pekertinya. Allahumma ansurna fahadirituana alaiha wa middana bil asarati wa ta'ala ilaihi muhammad Rasulullah Sayyidina Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma barik alaihi wa alaiha. Kita malam ini mahauli Datuk Kalampayan, haul Datuk Kaspul, haul Imam Bukhari, haul Habib Saleh Tanggul. Siapa garang sidin nengin toh? Katalah. Ah, mau kada tahu. Pertama Datuk Kalampayan. Siapa Datuk Kalampayan? Datuk Kalampayan itu adalah Syekh Maulana Muhammad Arsyad, murid dari Syekh Samban. Sidin diangkat oleh Allah menjadi khalifah, menjadi wali kutub di negeri kita sini. Sidinlah nang mula-mula memimpin, membimbing masyarakat kita di Kalimantan, bahkan sampai ke luar negeri. Itu mulai di zamannya Sidin membawa. Jadi kita ini tahu tang jasa lawan Datuk Kalampayan. Kita ini tahu tang jasa. Bahasa kasar tu jaka kada Sidin, kita tu kada berislam. Kita ini Hindu aja bahari. Datuk ini kita di atas tu Hindu. Jaka kada Datuk Kalampayan tu kita kada Islam. Nah, perjuangan Sidin mula-mula yang membawa agama ke Islam nang mulai mujaddid namanya. Mujaddid itu bahasa kita itu menggebrak agama itu supaya menyebar.
Jadi Dato Kalampayan itu berjuang menegakkan agama Islam ini melalui juriyat-juriyat sidin. Makanya Dato Kalampayan itu bini sidin banyak, sidin beisi bini banyak kada nafsu, sidin beisi bini banyak gasan mencari juriyat. Karena juriyat ini dikirim sidin berdakwah. Amun orang disuruh berdakwah kada mungkin, kada hakun nyuruh anak orang. Dato Kalampayan ini berdakwah menyebarkan agama Islam itu anak cucu sidin. Jadi banyak anak dididik sidin, alim kirim sidin. Allah berikan kelebihan sidin umur sampai 120 kalau ada salah lah, sampai umur 100 lebih, termasuk Muammar sidin. Artinya Muammar itu panjang umur. Sampai sidin menemui buyut. Nah, di antara buyut sidin nang belima nang sidin didik langsung alim berataan. Jadi anak cucu buyut tuh anak sidin alim kirim sidin, ada nang Kamarabahan, ada nang Pontianak, ada nang Kaltim, ada nang mana-mana, habis dikirim. Tujuannya adalah berdakwah. Nah, jadi kita ini jarabah guru sakumpul tahutang jasa berkat Dato Kalampayan. Jadi yang paling ganal makam tuh Dato Kalampayan kita nih. Siapa sih dia? Salah seorang wali kutub. Dato Kalampayan itu wali kutub. Wali kutub. Cuman sidin menampaikan, menzahirkan ilmu sidin, ilmu fikih melalui kitab Sabilal Muhtadin. Nah, setiap ulama yang wali masyhur pasti ada wali mastur. Dato Kalampayan masyhur, artinya dikenal oleh orang, kealiman sidin seluruh penjuru. Pasti ada nama mastur. Siapa nama masturnya? Ialah Datu Sanggul. Datu Sanggul, tahu lebih Datu Sanggul yang dirantau. Itu sama martabatnya tuh wali kutub. Dato Kalampayan nang masyhur, Datu Sanggul nang mastur. Jaka ibarat bangunan tuh, nah ini kita nih bangunan megah, cagat. Ini Dato Kalampayan nih. Jadi cagat ini pasti ada pondasi nang kuat di bawah pasaknya, nang kada kelihatan. Jaka kada gelem nang berapa ribu bawah nih, kada cagat di atas nih, runtuh ya kada? Runtuh kayak menara tuh. Jaka kada ada gelem berapa ribu di bawah, runtuh. Timbullah nang adalah timbul gelam kada, kelihatan lah kada. Nah, nang kada kelihatan tuh namanya mastur ngarannya. Jadi wali itu ada nang masyhur, ada nang mastur. Ini duanya bersanding nih. Nah, laulal mastur makalakal masyhur au kamakal. Jaka kada ada nang masyhur, nang mastur kada ada nang masyhur. Ini nah bangunan jakanya kada ada pondasi nang kuat di bawah, kada ada nang caget ini. Begitulah seorang ulama. Begitulah wali Allah Ta'ala. Nah, jadi Dato Kalampayan tuh masyhurnya nang masturnya adalah Dato Sanggul. Termasuk abah guru sekumpul seorang wali kutub masyhur pasti ada nama masturnya. Siapa gerang? Nah, kan ada nawarinya badakan. Ulun alhamdulillah ada nama memberitahu. Coba lu kedua cuma dahan ke lain. Kalau salah cuma ada nama memberitahu. Sidin itu masturnya guru sekumpul jarang. Sidin itu selama sidin hidup gawian sidin di pasar aja. Berjualan di sidin, jualan intan pang jualan sidin. Besar lipis sidin sampai jual masjid sidin. Jadi ada salah seorang habaib waktu itu menunjuk pinandoi orangnya. Orang itu dikenal, semua orang kenal, cuma orang kada mencuriga sidin itu nama masturnya. Masturnya guru sekumpul jarang ya sidin itu. Nah, tapi meninggal juga bang sudah sidin. Nawai ini meninggal juga sudah. Nah, artinya apa? Ada nang masyhur pasti ada nang mastur karena. Nah,
jadi itulah datuk kalampayan. Kita mahaul ini kita tanda syukur, berterima kasih jasa datuk kalampayan. Kita ini jadi orang yang beriman, nang membawa manakib si Saman Sidin, masuk nang membawa nasyid zikir. Insyaallah kita bernasyid malam ini bagamat. Nah ini kan mulai tenggelam nih. Nasyid itu dari datuk kalampayan itu tenggelam lawas, lalu dihidupkan kembali oleh Abah Guru Sekumpul. Abah Guru Sekumpul menghidupkan pelang. Nah, nang nasyid zikir tuh. Nah, awalnya ini jarang ada orang membawakan nasyid zikir itu. Alhamdulillah mulai dihidupkan pelang di Begamatan. Kita di sini kan kalian memulai ya kalau. Nah itulah, nah itu amaliyah yang dibawa oleh datuk kalampayan. Nah itulah jasa Sidin. Termasuk juga kita haul Datuk Kasbul Anwar, kita doakan malam ini. Siapa Datuk Kasbul Anwar? Sidin ini adalah mujaddid Darussalam. Darussalam itu dahulunya dua pimpinan, sekolahnya itu sekolah duduk aja. Sekolah duduk aja kada berkelas. Nah, Syekh Jamaluddin dan yang lainnya kada berkelas. Lalu datanglah Datuk Kasbul Anwar. Karena Sidin laos di Makkah, Sidin seorang pedagang permata, sugih juga Sidin. Makanya jadi orang alim itu jakawa sugih, nyaman, berdakwah. Termasuk Datuk Kasbul. Datanglah Sidin lah memperbarui Darussalam. Lalu ada kelas awaliyah, ustaful, ulia. Lalu majulah Darussalam. Majunya Darussalam itu akhirnya lalu menyebar ke seluruh penjuru Kalimantan Selatan khususnya. Nah akhirnya apa? Banyaklah mencetak ulama-ulama di Kalimantan ini. Coba pian cari ida di manakah seluruh kalsennya ada pondok pesantren, cari ija guru-gurunya dana lulusan mana jorang Darussalam ya, lulusan mana jorang Darussalam ya, lulusan mana jorang Darussalam. Itulah berkah Darussalam. Siapa pendirinya? Ialah Datuk Kasbul. Nah kenapa jadi Sidin sukses? Ini perlu kita contoh dan kita kawan menurut. Datuk Kasbul Anwar itu orangnya jadi pimpinan Darussalam, ikhlasnya luar biasa. Sidin mengajar kada menerima gaji, tetapi Sidin mengajar menggaji. Paham lah pian? Guru Kasbul dah, Datuk Kasbul. Sidin membangun Darussalam, memimpin Darussalam, mengajar bukan mencari gaji, tetapi menggaji. Artinya Pak, guru nang di nama ajar tuh Sidin nama gajinya hasil SPP kada cukup. Siapa ada sekadar mencukupi syarat ya, karena kan bayaran tuh menggaji guru itu kada cukup. Siapa nama napalenya? Ya Datuk Kasbul. Karena Sidin seorang pengusaha nang pemurah. Bahkan Datuk Kasbul tuh saking adilnya tuh menggaji guru tuh. Sidin bedakan guru nang bujang lawan guru nang balaki atau nang bebini. Ada sama gajinya. Misal gaji 100 sebulan, nang bujang 100 sebulan, nang bebini 200 sebulan. Kada boleh behir aja Sidin nang bujang. Amun nikam nang bujang ke sekolahan, di rumah kada ada nang mahadang. Amun nang bebini ke sekolahan, di rumah ada nang mahadang. Nang beranak belain pulang, beranak dua lain pulang, beranak tiga lain pulang. Itu kebijakan Datuk Kasbul Anwar. Di mana Sidin menggajinya? Sidin duit seorang, jauh Sidin mendapatkan gaji dari sekolahan itu. Inilah keistimewaan Datuk Kasbul Anwar. Makanya sekolahannya tuh sampai sekarang maju bertahan dan muridnya alim-alim berdaan. Kenapa jadi alim? Karena pimpinannya ikhlas di dalam mengajar. Nah, ini mudahan jadi contoh lawan kita. Kawa kita menuruti nakai itu. Bila kita tuh mengajar ikhlas, kitanya pulang nang maatar anak ke sekolahan tuh ikhlas juga. Ikhlasnya apa? Bila memberi SPP ikhlas bayar SPP. Bila kada kawa bayar bapadah, aku kada kawa bayar, kada jadi masalah. Asa bapadah. Yang penting ikhlas samaan. Nang mengajar ikhlas, nang
nang belajar ikhlas. Arti ikhlas itu menerima apa adanya, berharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kita hauli, salah satunya malam ini mengambil barakah sidik, termasuk Habib Saleh Tanggul, Imam Bukhari kadang dibacakan gini lah, waktu sudah kejauhan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkat mereka semua. Allah mengabulkan segala hajat kita, Allah meluaskan rezeki kita, Allah menyelamatkan kita dari fitnah dunia, fitnah akhirat, Allah mempanjangkan umur syarat alam taat amal ibadah, dan Allah Subhanahu wa taala mengulang kita bersama seorang salih dan akhir bersama Nabi Syirul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أبدا ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabi habibil alaqil azim jawabna yadhful ka'man shiwa qala rasulullah barik wa sallim. Allahu haythu اسمع بذكر أخبارها النصر بين فضائلها آثار حسنة من أقسام ذلك بدعاء توجهنا رب العالمين قاسم مخلصنا قائلين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد على السبيل أجمعين. اللهم كما أنت على سيدنا خديجة وتصديق من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ومن علينا بذلك يقدم الإحسان وكما تفضلت عليه تعظيم حرمته وزهده وزمته وسهزه ودعوته وتعبد سبيله وسنته تأييد كلمته وحجته فتفضل علينا بذلك ونسألك الخير والنصيب الأكبر ووفقنا للاستمساك بسنته ولزوم ملته وأحسن وتعالى وصلنا به زمرته وتحتاج به وجعلنا من رفقه ونحن أسكن بك وانفعنا بمحبته وتب علينا واحفظنا جميع البلاء والفتن ما ظهر منها ما بطن وفلنا جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ما عملنا منا أنه يدخل بهذا المكان المبارك وجودك وأحسن سيدنا وشفينا غرنا صلى الله عليه وسلم إلى روح جميع أنبيائك وأوليائك وعلمائك وصالحك وشهدائك وأتباعهم ولطاعتك جميع روح جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى ريق والعطاء والجغد والجنة قبل سيدة وزال بخلص وسلمنا المداني وسيدة خجل الكبار وسلمة وزال حسن سنة وسلمة وسلمة إبراهيم ووصلنا إليه الشيخ على محمد أرسل بن جري صاحبي كلام بيان وإليه الشيخ معنا مقسم الجنوان وإلى ريه من بالخير وإليه حبيب صالح أنقل وإلى ريه شيخنا وربنا علم العالم صاحب الكرامة أبو محمد أمين وإلى الشيخ محمد زين بن عبد الغني صاحب البنجري وإلى الشيخ محمد كسران جاي اسماعيل وصول وإبراهيم وصلنا إلى ريه أبينا مرسل بن حسن وأمينا مسعود بن خيراني وإلى ريه جدتنا جاي شرف بن شكر بن حسن بن جمدان بن أسد وصلنا إبراهيم وصلنا إلى ريه ماوي بن لوكيس وإلى ريه باية بن حجي ستر علي وإلى حسن بن حجي وتو وإلى ريه حجي كرسينا بن حجي أمير الحجي وتو بن حجي سعان وإلى حجي سمشاه بن حجي داراؤوب وإلى ريه حجي أمير بن دمرم وإلى حجي مريم بن وداد الجاسدان بن حجي حسن وإلى ريه أحمد سفياني بن حجي أبل وإلى مرسيده بنت أوام أرديانسah وإلى ريه ميدي بن ترشid وإلى ريه أرمية بنت أمبا وإلى ريه حجي سني بن معن وإلى ريه رسداني بن براهيم وإلى ريه تربية بنت توحدث وإلى ريه سهر بن جهري وإلى ريه حجي عبد الله بن فلان وإلى ريه حجي علوي بن فلان وإلى ريه أمينة بنت فلان وإلى سفية بنت فلان وإلى ريه حجي رسلان بن أمين وإلى حجي Gusti Mastina Murni bin Gusti Jamri Wilayah Haji Antong bin Campak Haji Sarindan binti Hasan Haji Sidin bin Hasan Haji Sidah Khadijah binti Darmawi Wilayah Hamriah binti Alang Wilayah Saman bin Ma'in Haji Zainal Abidin bin Usnar Haji Hamsah binti Haji Marhanang Haji Marhanang binti Talipura binti Maran Haji Halimah binti Acil Usnar bin Lestari Wilayah Haji Yusran bin Yusuf Wilayah Yusran bin Amin Wilayah Haji Khalid bin Acil Wilayah Haji Gusti Habibah binti Haji Gusti Saman Haji Gusti Biduri binti Haji Gusti Abdul Ghani Wilayah Haji Gusti Ajang Kartini binti Haji Gusti Saman Haji Gusti Ibnu Qasim bin Haji Gusti Saman Wilayah Baskiani bin Japri Wilayah Jami'a Bayina wa Ummahatina liman anfaqa amwalahum jahad anfusahum lihal majlis wa lihal masal misbahul munir awsilan dzalika min ilayhim majal bidan lahum minan nar wa hajaban wa nasharan lahum minan nar manzilir raha wa rahmah wa rasulana lakuna qurratan min riyadil jinan la da'il quburahum quram qabran annahu tasam rahmah wa rajati bil jannah idu alaina wa lana wa ahwana wa zidna wa jiranina min barakatihi min Allah min barakatihi min barakatihi wa anwarihim wa salawatu khusiyati wa nafahatihim wa نبي زمرتهم ويتوفانا على ملتهم ويدخلنا من حزبهم من غير حساب ولا عذاب ولا حساب ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم وتقبل يا كريم